Haleluya! Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf aqkaqzaq deuq nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-aer nae aqduimaf cuiv dzawgeuf kar-eu. Aqdui-euq daefzir lafkhoer nuima huiq nuima manr-eu, janrghae-eu, nuima heulof-aer ghae-eu maqya anrni, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr Miqyaer-euq dawqkawq-anr mq-anr ghoe-awr panmaeq naeqlaf nga laer, ngar jir Jarlif heu lafkhoer dzawgeuf ma. Aqduimaf Jarlif gui-awr nae ghaq yurgeuf kar-eu. 2 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawzaq 7-anr nae 9 lafkhoer, yawhuiq yawmanr-eu deuq panmaeq naeqlaf-euq baqdanae, ngaq-euq nuima-anr ngar maqya taqhuiq ni, shiqshaq jir paw ngaq-anr darcae cawv laf-eu lof-aer dur-eu mae. Darcae khoer-aq, Saqdaq-euq ghaqkhaer pyeuf-awr, ngaq-euq nuima-anr ngar maqya taqhuiq ni, ngaq-anr khaeqluf khavluf-eu mae. Darcae heu gheudov naeqlaf laer, smq pov byanni ngar Sanqpaq Miqyaer-anr shar-euq ma. Aerkhawf, aqyawf aer-eu, Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof taef-a laer, ghaq baq-eu tsanr ngaq-euq baoq byanlar taef-a laer aernaeq laf-euq mae. Jarlif deuq heu tsanr baqdanae yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf. Jarlif heu tsanr haw-awr nae dzawgeuf ngae, aqjox yamawr nga laer ngeur nar, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer nuima huiq nuima manr gar Aqda Miqyaer maqgeuf mawf nga laer, ngar Jarlif dawqkawq-eu heudeuq-anr ghoe-aer nae heulof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Tsaq-euq Pawrluv aqyawf Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu tsawrhaq-anr sanqbof bofnaeq-euq, shiqshaq jir paw darcae cawv laf-eu laer aer-eu uqdzan nae bofnaeq gar yamawr nga arlawr. Aqyawf daefzir lafkhoer aqduimaf dzawgeuf ngae, Pawrluv-aq, arhu Yeqsur Kali naeq-aer maqtanq puq siq khoer, Yeqsur Kali-anr maqjan lar-euq siq khoer, Yeqsur Kali-anr maqza-euq siq khoer, Kalizaq deuq-anr khaeqkhaeq-aer daef-euq khawf, Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-awr, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf lar ngae, aqyawf-anr bae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr ghawqmyani zmq gar yamawr mae. Aqyawf daefzir lafkhoer saflar paw pyawq-anr ghawqmyani Miqyaer zmq gar yamawr mae. Baoq deuq khawf aqyawf janr-euq mae. Nar-eu tsawrhaq-anr khawf bi taqler. Aqyawf-euq parcaev nae khawf aqcawq nargawr lavtaq nya, aqyawf-euq jofpav nae khawf aqcawq nargawr lavtaq nya. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ghawqmya-ir mr, Kalizaq mr ghawqmyani gawr nae, saqlaq deuq ghawqmya-ir cudov-euq mae. Aerkhawf ni, aqyawf daefzir lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Awr, naef Saqdaq-euq ghaqkhaer nae cawv laf-euq darcae ngaq-anr cawv nya. Heu-aq, Pawrluv-euq daefzir lafkhoer nawr nuima huiq maqya manr, maqya huiq maqya manr-a laer aermawf-eu dawqkawq pyeuf nga arlawr. Khoerlof durni, Pawrluv-euq daefzir-anr aer-euq lof-aer, aqdui-euq daefzir-anr khawf Miqyaer aerluf nga laer yamawr nga arlawr. Teumirnae, Pawrluv aqyawf lafkhoer anr-eu darcae, aqyawf lafkhoer narluf-eu nargawr naef Saqdaq nae janr-euq, naef Saqdaq ghaqkhaer deuq nae janrnaeq-euq, naef Saqdaq ghaqkhaer deuq nae cawv-euq darcae anr-eu mae arlawr. Aqyawf-euq lafkhoer Pawrluv tiqpov tiqnav siq-eu jir paw nae sharnoeq nar aqyawf maqkamq coer-a. Teu-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer-anr bae aqyawf darcae heu gheudov naeqlaf laer smq pov keuvni guiqlanq shar-euq ma laer aer-eu mae. Jarlif lafkhoer yamawr mae. Khoerngae Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr jov-aer khofnaeq nga. Darcae heu gheudov naeqlaf Sanqpaq Miqyaer-or laer Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq smq pov shar ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr jov-aer khofnaeq nga. Ngaq-euq guiqlanq-aq nawq gharduq lofluf ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Aqdui Kalizaq tiq ghaq nav daefzir lafkhoer, aqduimaf yawqghaq navluf daefzir lafkhoer khawf, shaq-eu zanq-eu jeq ya tanqpuq mae. Tiqpov nav nar-eu gawr-eu jeq, tiqpov nav aqcawq ja doerlar-eu jeq, aqcawq ja bular-eu jeq, aqcawq nav ghalar-eu jeq, ghawqmya jeq ya tanqpuq mae. Aqdui lafkhoer ya nar ya gawr-eu maqaer ya tanqpuq mae arlawr. Heudeuq-aq tiqpawf dzer jaq-anr aer le nar, Miqyaer nae canr taq-euq tiqjeq pyeuf nga laer. Tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq naef Saqdaq nae, naef Saqdaq nae laer noeq mae arlawr. Awq, pyaq ghaq naef Saqdaq jawrgar nae lar-euq, nar ghaq naef Saqdaq jawrgar nae lar-euq laer noeq mae arlawr. Ngeur mae, tiqpawf dzer jaq-aer le nar. Aerkhawf, heu-aq Miqyaer nae janr taq-euq tiqjeq pyeuf nga laer mawrlar nga. Aqjeq mirnae nga, aqdui nuima huiq nuima maqhuiq ni, nuima huiq nuima manr-eu jeq mya anr ni, aqdui janrghae-eu jeq mya anr ni, aqdui khanqsaer jaev-eu jeq maqya anr ni, Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov taqnyir-awr nae yawdaef daef gar Miqyaer geufmawf nga laer, Jarlif-anr heugar hawngae mawrlar-eu mae. Arlawq, teu-eu baqdanae, iqnan Kalizaq tiqdeuq na, tsawrhaq tiqdeuq na lafkhoer jir tiqdeuq na pyurshuir jav mae arlawq. pyurshuir jav mae. Lo ghawqmya jav, nymr ghawqmya jav, saeqkaeq ghawqmya jav-eu mae, lokeu ghawqmya jav-eu mae. Smrmuiq muiqdui dui-eu mae. Aerkhawf aqyawf lafkhoer tsawrhaq nae maq lavtaq nya-eu nargawr anr-eu mae. Heulof-aer anrnya-eu mae arlawq. Yawqghaq nav-awq anr laer aer-eu nmr maqngeur. Heu-aq, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui nuima maqbi huiq laer janr taq-euq tiqjeq pyeuf nga. Nyir deuq-aq, tiqpaw jir ja nae lef nar. Teumirnae, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq laer, Pawrluv, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr bofnaeq-euq lof-aer, iqnan aqdui daefzir lafkhoer jir yapyeuf-eu khawf, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq lafkhoer yawdaef daef nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu tiqjeq pyeuf nga laer mawrlar nga arlawq. Teumirnae, heugar aqdui daefzir lafkhoer haw ngae, Pawrluv daefzir jir tov pyeuf yaf nga. Arhu-aq pyurshuir jav-euq tiq ghaq nga aqyawf-aq, tsawrganr jawrgor-euq tiq ghaq nga aqyawf-aq, sanqbof nya duidui-eu tiq ghaq nga. Aqyawf arjeuq arca par caw caer-eu khawf, Irsaqleqlav Heqbyaer-euq tsawrjeuq, Aqbyaqhaq oeqpaq oeqma, arlawq, aqyawf Beqyaqmiq-euq arjeuq arca tiq ghaq pyeuf nga arlawq. Aqyawf aqda khawf Paqliqsaer, aqyawf khawf Paqliqsaer, pyurshuir khawf jav, aerkhawf ni khanqsaer jaev duidui mae arlawq. Aqyawf daefzir lafkhoer, aerkhawf Yeqsur Kali-anr tanqpuq ngae, khanqsaer jaev-aq maqmuiq-eu garkawv hawr-eu, nuima huiq nuima manr-eu jeq, janr ghae jeq-aq maqmuiq-eu garkawv, gardanr maqtsoeq-eu garkawv Pawrluv-anr Miqyaer panmaeq mae. Jarlif heudeuq Gawrliqtu meuq-anr sanqbof bof-awr aqyawf parbif ghae gar yamawr nga lawq. Teumirnae aqyawf daefzir lafkhoer jir tov ma jeq, naef saqdaq nae khaerghae-euq ghaqkhaer deuq baqdanae, arlawq, yaqnav yaqgawr khawf baw, gaqjir-awq nae aernar, naqgha paq-aer ghae ghawqmya jav mae Pawrluv daefzir lafkhoer. Aqcawq-anr jir guiqlanq sharnaeq nar nargawr lavtaq mq nga lor. Aqyawf-euq parjae nae-awq nargawr lavtaq nya mq nga lor. Aqyawf-euq jofpaf nae-awq cawq nargawr lavtaq naeq nya mq nga lor. Naqgha paq-aer mae. Aqyawf lafkhoer nar-eu mar-iq, aqyawf guiqlanq jeq mqshar taq la teu. Aqyawf lafkhoer anr-eu darcae teu mar-iq jeq ghae-eu Yeqsur tsawrmyanr nae meuq-eu dovlar laer heulof-aer noeq taef-a lawq. Aerkhawf heu-aq, Miqyaer nae janr taq-euq tiqjeq pyeuf-eu baqdanae, ngaq-euq guiqlanq nawq-eu gharduq lofluf ma laer Miqyaer Pawrluv bae aernaeq gar yamawr mae. Darcae gheudov naeq nya, nargawr lavtaq naeq nya laer Miqyaer maeq-a lawq. Aerlof-aer Pawrluv daefzir lafkhoer naef saqdaq nae cawv-euq darcae teu mq-anr nae ngeur-iq, aqyawf daefzir lafkhoer Miqyaer nae guiqlanq biflaf-euq gar, aqyawf daefzir lafkhoer Miqyaer nae zmq naeqlaf-euq gar, aqyawf daefzir lafkhoer Miqyaer nae janrnaeq laf-euq zanqler paq-aer-eu tser jeq arjeq guihaw ngae, Miqyaer-euq guiqlanq Pawrluv gharduq tiqbyan ni lof gar yamawr-eu mae. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer jir, tiqpov nae yashaq nya, yazanq nya, yanar nya, yagawr nya, yamaeq nya, yashuif nya, khoerjeq ghae nya, heujeq ghae nya laer, buq-ir mawf-eu nuima, law-ir mawf-eu nuima nae, yawqghaq navluf Miqyaer-anr guiqlanq shar shar laejae mae. Tiqghaq nav or Miqyaer-aq maqjawr-eu jeq nya laer khawf noeq mae arlawq. Tiqghaq nar or ngar guiqlanq shar-eu tser khof shar byan-euq Miqyaer aqpoeq maqbif naeqlaf, Miqyaer tiqjeq maqjanr naeqlaf laer Miqyaer teughaq maqjanr nya laer aer-eu khawf jawr-eu mae arlawq. Aerkhawf ni tov maqngeur-a. Aqdui daefzir lafkhoer nuima huiq nuima manr-eu jeq, janr ghae-eu jeq, khanqsaer jaev-eu jeq maqbi anr gharduq Aqda Miqyaer aqdui-anr janrnaeq laf tiqjeq pyeuf nga laer heulof jawrgeuf ma lawq. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer-aq, Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan ni lofluf mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqbyan ni yaluf mae. Guiqlanq-anr guihaw nya-eu deuq daefzir-aq, yashaq ngae khawf, yanar ngae khawf, yagawr ngae khawf, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq nya-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.